Siapa yang tidak mengenal aku? Aku terkenal karena keindahan bulu yang kumiliki. Buluku berwarna-warni cemerlang. Aku adalah burung merak. Aku terdiri dari 3 spesies, yaitu pertama, merak biru atau merak India, asli dari India dan Sri Lanka. Kedua, merak hijau atau merak Jawa yang ditemukan di Myanmar sampai Pulau Jawa. Yang ketiga, merak Kongo yang hidup di Republik Demokratik Kongo. Merak biru dan merak hijau adalah 2 spesies merak yang paling banyak dikenal orang. Sementara spesies merak Kongo baru saja teridentifikasi pada tahun 1936. Dibandingkan dengan 2 spesies lainnya, merak Kongo berukuran lebih kecil dan memiliki warna bulu yang tidak begitu mencolok. Aku adalah merak jantan. Aku memiliki bulu dan ekor panjang yang mempesona. Aksi memamerkan keindahan bulu kerap dilakukan olehku untuk menarik perhatian betina. Aku akan mengangkat ekor dan melebarkan sisi ke sisi lalu menggetarkannya. Getaran ini mengirimkan semacam gelombang tekanan yang diterima oleh sensor pada jambul betina. Pada umumnya, merak betina tidak memiliki warna bulu yang mencolok. Hal ini karena merak betina harus bersembunyi dari predator saat harus mengerami telur dan membesarkan anak-anaknya sendirian. Memiliki warna bulu mencolok tentu akan membuatnya mudah ditemukan predator. Burung merak betina bertugas untuk membesarkan anaknya seorang diri. Mereka membuat lubang pada tanah untuk menaruh 3-8 telur, kemudian mengeraminya selama 4 minggu. Meski merak betina tidak memiliki bulu secantik merak jantan, bulu mereka tetap berguna untuk melindungi telur dari para predator. Setelah telur menetas, 2 minggu kemudian mereka sudah bisa hinggap ke atas pohon, lalu dilindungi oleh sayap induknya. Buluku selama ini hanya dianggap sebagai simbol dari keindahan saja. Padahal bulu ini berfungsi untuk melindungi dari serangan musuh. Pada saat ada musuh yang hendak menyerang, dengan segera aku membuka bulu ekorku. Bulatan-bulatan mirip bola mata yang terdapat pada buluku akan mampu mengelabuhi musuh yang mengira bahwa mereka berhadapan dengan ratusan mata burung merak.